Ini abangnya asli orang sini nih. Mas. Orang mana? Banyumas. Banyumas. Di sini udah berapa? Ini kalau di sini rame ya sehari ya?